Bitch, bloody bitch. Putain, ce type est un génie. Lequel? Bruce Ramoré ou Adrien Levex? Les deux. Le Real, c'est mon cousin. Hein? Attends, Adrien Levex, ça, c'est ton cousin? Bah ouais. Attends, attends. Genre, lui, là, c'est ton cousin. Un bon film pour moi, c'est une bonne paire de couilles, une bonne paire de loches et 2-3 explosions. Oh bitch. Bitch? Oh bitch. Le cahier du cinéma, on dit de moi, si le 7ème art était un chibre, Adrien Levex, ce serait ses bourses. T'en connais beaucoup, toi, des mecs qui ramassent des Oscars à chaque fois qu'ils éjaculent? Je te baise! Non, mais Adrien Levex, c'est ton cousin! Non, mais ça va, je sens trop plutôt par rendre ça dans ma famille ou quoi? Mais non, c'est pas ça, mais attends, depuis 2 mois, tu me présentes toutes les féministes cramées de la touffe de ta famille et lui, tu me le présentes pas! Mais putain, mais fallait commencer par lui, moi je t'épouse direct! Hein? Non, non, non. Ouais, mais quand je disais cramées de la touffe, c'est que. Oui, elles ont des bonnes raisons. Bref, tu veux le rencontrer? C'est vrai? Mais grave! Bizarre, là. Pourquoi il y a plein d'insultes sur ses affiches? Ah, il a pris un nouveau virage artistique récemment. Adrien termine un plan, il arrive dans 2 minutes. Cool. Rebecca, pour l'HMC, on en est où avec le rapport, là? Il fait des films de gonzesse, maintenant? Ah, tu vas pas te déçu, mon chéri. Hey! Ils ont d'amour. Wow. Merci de nous accueillir, c'est cool. Et je te présente mon mec. Joey, c'est ça? Salut. Salut. Ok, famille, t'es tombé, toi, hein? J'ai vu tous vos films, je suis un gros fan. Ah non, arrête, c'est de la merde. C'est de la grosse merde. Voilà, ça me définit plus, c'est plus moi. J'ai changé, tu vois. C'est joli, hein? J'adore. Hein? Allez, calme. Ça va hyper bien. Une petite choupette, toi. T'es toujours en train de bouffer, toi, hein? Hein? Allez, on va fumer une clope? J'ai envie de fumer une clope, là. Allez, on... Sur le... C'est quoi cette robe? Bah, c'est ses fringues. Je bouffe tout le temps, moi, ça va. T'as aimé quoi dans mes films, toi? Testostérone, les explosions. Ouais, ouais, les nichons. Tu sais ce que c'est, la vérité? La vérité, c'est que j'ai confondu ma bite avec la caméra pendant trop longtemps. Mais bon, le succès, le melon, j'ai déconné, quoi. À Paris, j'avais une meuf dans chaque station de métro. Ah, ça fait beaucoup, quand même. Et puis un jour, je suis tombé amoureux. Compte pas sur moi pour te tremper le biscuit après le tournage, Levex. Je suis pas de ce bord-là, moi, non. Ah ouais? Et si je laisse tourner la caméra? Qu'est-ce qui nous arrive? La claque, quoi. Et je me suis dit... Adrien, quit the crap. Time to change your mind, motherfucker. Je pouvais plus réaliser des films où les femmes sont considérées comme des sacs à foutre à se prendre des hectolitres de sperme sur la gueule. Pourquoi? Pour des machos sans cervelle. C'est ça qui était fun. Enfin, moi, ça me faisait plutôt marrer, quoi. Je suis devenu féministe, mon gars. Bien sûr, d'accord. Oh putain, c'est Bruce Ramoré que je viens de voir passer, là? Ouais, c'est lui. Hein. Oh, je peux aller le voir? Ouais, ouais, d'accord, mais tu te déconcentres pas, hein, parce qu'il est un peu fragile en ce moment. Ouais, c'est cool. Excuse me, Bruce. I'm sorry, I'm a little cousin of Adrien Levex and... You can speak in French all the time, because I have Bluetooth in my hair. Vous savez, je suis équipé, pas besoin de parler anglais. Oh, c'est génial. C'est... Merci, vraiment. Je voulais juste vous dire que je vous adore, en fait. J'adore tout ce que vous faites, ce que vous dégagez, vous êtes tellement puissant. Vous êtes tellement fort et... ça va, pardon? Excusez-moi. Non, non, mais je vous en prie, c'est moi qui vous perturbe. No, it's okay. Je suis... It's a sport, it's so... C'est know. Ce rôle. It's like a motherfucker. Il me bouleverse tellement. Je suis tellement bouleversé. D'accord, je... No, that's okay. Excusez-moi. Mais... Je... Vraiment, c'est très bouleversant. Mais bien sûr, c'est compliqué. Qu'est-ce que ça raconte, le féminisme, au fond? Bah, je sais pas, ça dépend. Que les femmes sont des êtres humains, putain. À l'égal des hommes. Tiens, un bateau cool, eh ben terminé, les femmes et les enfants d'abord. Enfin, les enfants, ok. Mais après, que le meilleur gagne. Y a plus de sexe fort, de sexe faible. Mec, meuf, same, same.
Quand j'étais petit, mon père m'interdisait toujours de pleurer. Il me disait, ne pleure pas, sois un homme. Mais je suis un homme. J'ai des couilles dans mon slip. Mais pour faire l'amour. C'est tellement beau ce que tu dis. Pas pour démonter le monde ou faire la guerre. Je comprends. Tu sais, moi, quand j'étais petit... Je dois partir. Je t'en prie. Merci, vraiment. Tu restes dans mon cœur. Je venais. On a tout à y gagner. Payer le resto ? Pourquoi ? Descendre les poubelles ? Bah vas-y, fais-toi plaisir. Non mais tu sais, je vais te dire un truc. Hein. Féministe ou pas, quoi qu'il arrive, la meuf a toujours envie que tu lui pètes le cul. Avec tout son respect, bien sûr. Parce qu'on est fait pour baiser, mec. Eh, faut se rappeler quand même que notre fonction primaire, c'est de se reproduire, alors... Ça va, les mecs ? Bah ouais. En fait, il t'a dit ? Il envisage de me demander en mariage ? Non. Et le plus beau dans tout ça, c'est qu'en plus, il prendrait, lui, mon nom de famille. Hein ? Non, non, pas du tout. Bah aussi. Ah non, mais c'est formidable, ça. Félicitations. Et du coup, qui va mettre la robe ? Hein ? Manque un truc, hein, ça va pas, là. Je porte pas de robe, moi, pour le mariage, non ? Non, mais attends, si. Symboliquement, ce serait hyper fort. Grave. Non. Extinction des genres. On est tous égaux. Il est cool, mon zinc, maintenant, non ? J'adore. Doudou ? T'avais raison, en fait. Ah, t'as cliqué tout ça, moi, je... Tu vois, si tu me les avais présentés plus tôt, je... Pas sûr que je t'aurais demandé en mariage. D'accord, ok. Putain. Ça va, c'est bon, ça me saoule, j'en ai marre, tu vois. Si moi, j'ai pas envie d'être la marionnette de tes délires féministes. Et puis, je veux pas me marier en robe, moi, d'accord ? Putain, ça va, calme-toi, oh. Ouais. Et puis, de toute façon, si tu m'aimais, que tu sois en robe avec une plume dans le cul, j'aurais pas eu de problème, en fait. Putain, mais t'as vraiment rien compris, en fait. Tu sais quoi, laisse tomber. Non, mais Doudou! Doudou, t'es sérieux?